Etu jui wala tu around 5:30 enka phale ulaise. Short circuit para light short mari kena. Etu jui ulam de apna kote thakise? Moikhan yate thakise, kam kuri thakise moikhan. Acha, etu jui ula tu etu ki laga ghor thakise, etu alop koi dibi na. Etu tu ini moikhan la like store room jinika thakise. Hoi. Etu moikhan ini saman rakhe. To jui ulam de manu khan tu eku jokhom sokhom tu paise na pa nai? Kun bi manu tu jokhom pa nai. Etu time te tu room, store room te tu kun bi thaka nai. Acha, to fire brigade kiman nishina aise? Fire brigade duita aise. Duita aise. Hoi. Tahan bi thik time te aise, utu para jui tu bishi ulabole dia nai, pat butai dise. Utu light short mari thaki, light short para, short circuit para na. Short circuit para. Hoi, hoi. Acha, to power department khan ai kena saise na sa nai? Hoi, aise. Tahan bi utu ai kena light khan saise, sob kati kena na. Aro aji to rati se kali ai kena pura fitting kori dibo. To tahan aha piche te apni khan ke ki kobo etu la opor te short circuit? So, take to koise di, ketiaba to eneka wire khan olop leakage hoi jai na, to tate para touch hoi kena jui ulai. To eneka to hoi thake koise, to kali ai kena tahan bhal para fit kori dibo koise. Etu bottle la etu moikhan yate recycle kori kena na, bahar te supply dia laga godam ase. Glass la na? Hoi, hoi, glass laga. To apni khan etu jui ulam de apni khan yate thakise koise. To apni khan kiman jun thakise aro etu jui ulam de apni khan muta bole try korise na kora nai? Moikhan mota paanch jon jena thakise. Moikhan bi mota bole try to korise. Hoile bi pani bi marise, hoile bi light thaka para na, bhoi para hoile bi try to korise. Pura bijise. Acha, to fire brigade khan kiman baji na aise? Tahan bi exactly time to sa nai, hoile bi eni hoi, jaldi ahi, eni 5-10 minutes majote tahan bi jaldi ahi jaise. Utu para jui to bishi dangor spread hoi nai. Nai, nai, manu bona tu bisna te ni pani ahe na, to ketiaba to etu bisna la opor te moikhan saman rakhi thakise, biji, nibiji bole laga karne. Hoi, hoi, manu to nai, nathake tate. Viewers, apna sob ke Naga Times te swagat kuri ase. Ami khan itya yate Naga United North Block te ahi kena ase, aro aji ami khan khobor paise ki around 5:30 to 6 PM phale yate juntu bottle, glass bottle laga godown ase, yate jui ula laga ami khan khobor pai na ase. To ami khan yate witness khan ke bi ami khan huda hudi kurise, aro moi tahan para janai dise ki etu jui tu hoise koile tu suspect tu juntu electric short circuit para hua laga ase koina etu bi ami khan janibo pari ase. Aro yate ki julise koile tu tahan laga etu juntu glass laga godown ase, yate storeroom ekta thakise koise. To storeroom ekta thaka tu yate bottle khan, khali bottle khan aro yate bosta khan bi pura julise koina etu bi ami khan janibo pari ase. Jui ulam te tahan bi muta bole try kurise, hoile bi tahan muta bole para nai, etu karne tahan jaldi para tahan etu fire brigade khan ke inform kuri kena in right time te tahan ahi kena etu jui tu mutai dia laga etu bi ami khan janibo ase. To viewers, ita karne mani kuribo, enaka news update karne sai thakibi Naga Times. Moi ase reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Joshing Pom.